kachinghon cholangno Karbi arat do-an atum sitame vang-ikpet non, chetong rappet nang lo. Kachesong apinpo atum pen lapen council cabinet atum penapdik abangke 2 tarik arni abangke dak Karbi Anglong arlo a-issue kesung kepoi alamthe aputhak kachingki patep ponpo. Kardom don marli, nelimen Debu Teron. Lasi athepi lam ningjeje aphrang, kadokave kachinghon cholangno Karbi arat do-an, donrap lapen jirpo jirpi along do-an sitame labangso video abangke pale-iktha, share-iktha. Lasi athepi ke lahelo, PGR, VGR lapen departmental alongle along aron re pen kedo kechek kebi atum aphan ke tharle vek nangji, illegal immigrants atum aphan ke dak pen plung vek nangji pu kachesong ko-ansi ahir kangtang ma lake Karbi arat det atum sitame chinilo. Lapen laso kachesong apinpo atum aphan penang an a-Karbi atum abangke ali cho-endet, latum ke politics kepathu aphan chot lapen tangka cho-endetsi PGR, VGR lapen departmental alongle eviction nangji pu adim along abangke pini arni ingsamrilo pusi penang an a-Karbi atum ke akoi pilo. Sitame pini arni kachesong apinpo atum ke dovet thakvet lapen laso akachesong lapen laso a-issue abangke kor lingkot kor hetlang lapen cylinder delang lapen ali ta cho-en-e. PGR along sub judice 339 house atum ke case dolang apot pusi kachesong apinpo atum abangke dode sangse pen sub judice do 339 house stay order kachivan sitame papa-cancel detlo lapen High Court sitame case pahai detlo. High Court atum abangke council aphan nang divert vetlo. Council atum kopima klem-ik klem-o lake nangtum chingvai vet noi pusi hadak pen ke nang divert detlo. Sitame pini arni Karbi Anglong Autonomous Council atum amethang ajakong chechinine ajoine, amethang asai keklem kangtungte ajoine, amethang anghoi le dolo bai choklo Karbi arat ke kopilo pu kamatha ajoine pini arni an sitame eviction abang klemkledetlo. Amatsi dode sangse pen kachesong apinpo atum abangke lason ke chokche, lason ke nangchongthuiri, Karbi arat aphan nangchenek-olo, nangchenekri noi pu dode sangse pen chesong bom vangbomlo. Niphai 20 arni abangke Council Principal Secretary ACS akehai Dilip Terang along pinpur alo mate memorandum nang submit lo, laso alamthe Council CEM atum aphan chingvai lin nangji lapen netum aphan nangchingvai lin nangji pu alamthe alo palelo lapen DC office along sitame laso alamthe palelo, Chief Minister along kepaleji aphan. Amatsi laso arni thotsi press statement mai piphitlo, Karbi arat aphan pachini phitlo. Netum pini memorandum nang submit lo, pinpur alo, niphai 20 pen niphai 30 ansi apor pilo, laso angbong jongsi 10 days angbong jongsi thangta birta ave lapen result ave pongte kachesong chengphet nang pusi halaso lamchak lam pangdaklo. Puthot Council lapen Assam Chief Minister atum initiative chen pen 29 May arni abangke puthot kachesong apinpo atum aphan lo nangpale thulo. Lo nangpale pen chok chingvai nang, chingsai nang, kosonsi eviction asai kedeng mesen pen kepachun ponji ma pu alamthe chingvai pon nang pu alamthe along pachonlo. Lasi patumi hejong niphai 30 arni sitame kadokave solangdo Karbi arat do-an aphan sitame kachesong apinpo atum abangke than pachinilo, tumi press meet dolo. Akehai Litsong Rongphar pen chenglok, Sarsing Engleng akehai, lapen Saising Rongpi akehai, lapen KSA, lapen KSYC organization do-an atum tumi press meet dolo, Karbi arat aphan pachinilo. 2 June arni abangke kadokave kachinghon solangdo Karbi arat do-an atum sitame vangpet nangji lapen kevang un-e atum sitame ahem pen sitame amethang aklam pen sitame aseng angtong nangchibi nangji pusi lamthe abangke pangdaklo lapen social media press meet along pilo. Lasi athepi ke lahelo, puthot neli lamthe pen sitame pachini thuthot alamthe ke lahelo. Pini ke 31 lo, penap ke 1 tarik lo. 2 tarik arni abangke kadokave kachinghon solangdo Karbi arat do-an atum sitame methang apor kadure jongsi ave, kasiksak jongsi ave pulote KAAC, Karbi Anglong Autonomous Council along nangkepaledun etji aphansi choningrilo. Kachesong apinpo atum pen lapen Council Cabinet atum penapdik abangke 2 tarik arni abangke PGR, VGR lapen dak Karbi Anglong arlo a-issue kesung keboi alamthe aputhak kachingki patep ponpo, kopi koson ma klardak alamthe kepalongji aphan ke halaso arnisi ri pame kapo. Kroi kroikre sitame Karbi arat pensi chingki chera chethan rapetpo, lasi kachinghon solangdo Karbi arat do-an atum sitame 2 June arni abangke, penapdik arni abangke kadokave sitame nangtum sitame vang-ikpet non, chetong rapet nang lapen chini rapetpo. Ale en ma en-e ma lapen ale aphan chot ma mate kali ma kalang ma halaso arnisi ahokpet alam klar abangke, ahokpet alamthe abangke chinipo. Lasi neli lamthe kepachini alamthe ta lapu-an vetlo. Lasi dome thakme ilitum penapdik 2 June arni le ilitum chetong lonang. Kardom.